Explik mwa ou ki manier kapav Bisoun Mango, sel soumiser pou 43 veikil de l'ex-BAI. Li tousel, personn pa interese, on dirait. Li tousel, on dirait, inn kone ki sa bann veikil la pe vande, linn fer aplikasion, pena lot aplikasion ditou. 43. E veikil la inn kout li, 43 veikil, inn kout li zis 6.5 milion roupi. Sa inn kout. E la osi pli zoli, li refiz pey latotalite li. Kan li pe espere sa pou write off, kouma write off enn pake zafer dan Moris, sou gouvernman papa piti. Fode ki administrater ex-BAI servi li enn miz an demer, al lakour, Lakour Siprem, e Lakour Siprem ordonn sezi sa 43 veikil. Lerla, soudennman, li resi trouv 2.86 milion roupi pou pey tou seki li dwa, seki li reste. Enn dimoun ki pe deklar det, me selman soudennman, kas desann lor pie, li al peye trankil. E kan poz li kestion, li ankoler, misie la, hein. Li ankoler, li dir, "Mo pena okenn kont pou rann ou. Okenn kont." Se tipik gouvernman dan zot lame, kouma Anil Gayan ti dir, "Government is government", zot pou fer seki zot le, zot fou pa mal de lopinion piblik e seki dimoun pe dir. Me seki ankor pli grav, ki dimoun pa pe souligne, seki ankor pli grav, se ena bann dimoun ki finn met zot kas dan lansien BAI, dan Super Cash Gold, ki pa ankor gagn zot kas, ankor pe atann. Pou zot kas pa pe vini. Me Bisoun Mango pe gagn 43 veikil pou dipin diber. Me seki inportan, kan li pe gagn sa pou dipin diber, lerla sa bann dimoun ki met zot kas, ki pe atann pou rekiper zot kas la, se mwins larzan ki zot gagne pou kapav pey sa bann dimoun ex-klian de la BAI la. Se zot ki vinn viktim ladan. Mo fer ou kone samem dimoun ki komet forgery. Forgery nou pe koze la, hein. Inn tir bann chek san provizion. Me nou koze forgery, li fos bann kiksoz. Forgery. Linn kondane par lakour pou 9 mwa prizon. Ki li fer? Li pa le al prizon. Li fer lapel Lakour Siprem. Lakour Siprem mintenir so kondanasion. 9 mwa prizon. Enn dimoun ki dir li andete, telman li pa anvi al dan prizon, li per prizon, li al fer lapel Privy Council. Privy Council mintenir ki li bizin fer 9 mwa prizon. Mintenir so kondanasion. E li ena kas pou fer Privy Council tou la, hein. Kout ser sa Privy Council. Me Privy Council mintenir so kondanasion 9 mwa prizon. Me ou krwar li al laprizon? Li retourn Moris, li grasie, li al fer community service. Li grasie, li pa'nn fer. Li fer lapel Lakour Siprem. Li fer lapel Privy Council. Ti bizin pran sa an konsiderasion, me li grasie, li al fer community service. Samem dimoun ki kontan fer, sak lane, li fer aniverser Anerood Jugnauth dan so lotel, Manisha. Samem dimoun ki Jugnauth inn trouve pou nome lor board Air Mauritius.